Antikva Ĉinio estis unu el la plej fruaj centroj de homara civilizo. Ĉina civilizo estis ankaŭ unu el la malabunda, ke inventis skribsistemo. Arkeologia motrigio sugestas, ke la plej fruaj homedoj en Ĉinio estis datita de 250.000 al 2 milionoj da jaroj antaŭe. La kaverno ĉe Zhoukoudian en Pekino havas fosilojn, ke estis datita ĉe inter 300.000 ĝis 780.000 jaroj. La plej frua montriĝo de plene moderna homo en Ĉinio originas de Liujiang gubernio en Guangxio, kie kranio estis trovita kaj datita ĉe proksimume 60.000 jaroj antaŭe. Kvankam multe da polemikoj daŭras super la datado de la Liujiang restaĵoj, parta skeleto ĉe Minato-gawa en Okinavo, Japanio, estis datita ĉe 16.000 aŭ 18.000 jaroj antaŭe. Tiel modernaj homoj verŝajne antigis Ĉinion antaŭ ol tiu tempo. Laŭ ĉina tradicio, la unua dinastio nomiĝas Xia, circau 2100 cae 1600 antau Cristo, sed gi estis considerita mita. Gis scienzae elfosagioi trovis frue bronze pocae eioi ce Erlitou en Henano en iaro 1959. Arkeologoi poste malcovris urbain eioin, bronzae artefactoi cae tomboi en Xiai locoi, lau antiquae historiae textoi. Sed gi estas neebla confirmi che ci tiui restajoi estas de la Xia, sen scribai recordoi de la periodo. La unua Cina dinastio, kiu lasis historiain recordoin, la feuda Shang dinastio, circau 1600 cae 1046 antau Cristo, logis lau la Flava Rivero en orienta Cinio, de la 17 alla 11 arcento antau Cristo. La oracola osta scribo de la Shang rappresentas la plei malnova informoin de Cina scribo, trovita cae la recta prapatro de modernai Cinae caracteroi usita tra orienta Asio. La Shang estis venkita de la Zhou dinastio, circa 1045 cae 256 antau Cristo, la plei longa dinastio in Cina historio, quancam ili tenadis centran autoritaton nur gis la quina iarcento, ciam lia forto estis erosita malrapide de feuda milit lordo. Multai sendependai statoi poste elaperigis de la mai fortigita Zhou stato, cae continue conducis militon cun ciu alia en la periodo de printempo cae autuno. Je la tempo de la periodo de militantai regnoi estis 7 potenzae suverenai statoi, ciu cun gia propa regio, ministerio cae armeo. Poste, la Qin stato successe conqueris la aliai statoi, cae centra autoritaton estis restarigita.
La unua vera unuigita cina dinastio estis la Qin dinastio, 221 kai 206 antaŭ Kristo, establita de Qin Shi Huangti, regio de la Qin stato. Qin Shi Huangti proclamis sin la unua imperiestro, kai faris multajn reformojn en la imperio, precipe la normigado de la cina lingvo kai mezuroj. La dinastio dauris nur dec quin iaroi, char gia severa legismai cae absolutismai politicoi baldau causis vasta ribelo.